Aijja 7 tarík Novembor 2016, cómbaror hóbor. Miru Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network News ottu hóboror tofsil. Aikkafor Dhebang mazé asé de Ruáingar bazaroré raitor 2:30 baze oindóra di hótom gorí félaiyé. Mongdut doine military operation ehóno fara ókkolor mazé góli góli sáik goríbar bahana di Ruáinga ókkoloré zulum gorát asé. Giyóide háilla Ali Tainzor Nemrer muúntu duizone mas loiyaré aiyédde, acanokot ítararé dóriyaré thiañ gunári loiyé tabbiyadde fulice miliyaré. Arkan Press Network News ottu hóboror húlasa. Giyóide háilla raitor 2:30 bazedde tunor mazé Aikkafor Dhebangor Ruáingar bazaror mazé oindóra diyé, oindóra diyé de honíkka nódeké, mogor raitor 12 bazedde tunor mazé diyan lunthíngor garí bazaror uzu zaiyaré fakkai accíl. 2 gónta baade acanokot bazar oindóri hótom óigiyé goi. Yá baade oin aibálla hókumotor garí accíl. Garíye faní zetó mare etó oin bicí dóre. Raitor 2:30 baze lóti binná 5-6 baze fán zoillé, zeçé becá bicí Ruáingar duan dara furi giyé goi, 10cán foijjonto becá bicí dhoóñr dhoóñr duan, ekkán duanor mazé 300 lak, 400 lak thiyar mal asé dé héndilla duanó asé, ar tinnán malor gudamó furi giyé goi. Fanír garíye oin niyaibálla aiccé dé héçe oin aró bicí zolai diyé. Zabar cómot mazé arekbar ziín duainna ókkol asé hítarattú thiañ yó 16 lak thiañ mager, ziyánolla ehón asé dé Ruáinga ókkole becá bicí perecani zahér goijjé. Giyóide háilla Mongdut doine Ali Tainzor Nemrer muúntu duwá Ruáinga fuaye doriya sorottú mas loi aiyédde woktór mazé fulice dhakiyaré Nemrer bútore gólai ítararé 2 gónta foijjonto sáik goijjé. Sáik gorédde siríf tuáñra masór lagila de noó, hóraf maincór loi milto aiccó dé, ar tuáñra loi hóraf manúic ziín ehón eçé Bormár mazé góille hítara loi taallukat asó, hén hoiyaré dómki diyaré hítararé becá bicí zera goijjé. Yá baade lasottú hé farar Nemre yumor mazé hóbor di baade héttu duizon ziín hámica Ruáinga ókkolóttu thiañ foicá loi nize yó há ar gormenoré hába, héndilla Enat Wadde Jamal dunúzone aái hítarattú 1 lak thiañ loiyaré eri diyé. Ekzonor nam Ismail, bafor nam Foyazu, ar ekzonor nam Jane Alam, bafor nam Cobbir. Ítara dunúzonottú thiañ 1 lak thiañ loi baade eri diyé. Héndilla hámica Ruáinga ókkolóre gorát asé, nizor koume adde ar gair koume miliyaré. Ziíne 1 thiañlla bóliyaré bar kúle niyole, niyoli baade 10 thiañ aró nizor gattú gunári diya foré. Ehón Mongdut doine ze military operation giyé ibáye ze farar mazé operation goríbolla góler ekkuare fara híanoré sáf gorí tabá gorí féler ar manúic ókkolóre maitti maitti zinda lac gorí féler. Endilla Dunsa farar mazé yó goijjé. Dunsa farar mazé ze manúic ínoré bañdí raikkíl íinoré giyóide raitta 10 baze dé tunor mazé eri diyé. Eri diyé dé woktót honó uggúa manúic nizor gá nize háñçiyaré górot aái nofaré, héndilla goríyaré maijjé. Baade yó háttua Ruáingar alemoré rakí diyé, ziyánolla hítararé keéngoré hoói nofaré, ehón hoçé ligiyé yíano hoói nofaré. Tamám duniyat asé dé Ruáinga ókkolóre dua goríbolla Dunsa farar maincé dorhás goijjé. Yá baade bossór aiccé, yá baade giyóide háilla yó Merullar Noya farar mazé aiyaré baade manúic ókkolóre becá bicí dómki ókkol diyé, ziyánolla kissú manúic ókkol farattú niyoli gaib ói gilgói. Arek motto ar hodún manúic yundhún saran loi iskulor mazé aiyón hoiyaré aníyaré bon gorí raikkíl, ziyánolla taráre yó raitta ófan bon gorí rakí baade arekbar zai faribá hoiyé diyé. Aijja ódede Mongdut townshipor Hadibilor mazé yó binná 5-6 baze lótiyaré military giriyaré endilla zulum ókkol goijjé. Yíanolla bóliyaré ehón Arkanor hás gorí Mongdu elaka uttore adde doine hálot bicí hóraf, ziyánolla Ruáinga ókkol hút bohút añízar goidé hían hoiyé. Aziyar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.